Da ni bwrw golwg sydyn rwan ar y rhan dwytha o bencampwriaeth Cymru yn gweithio allan pwy sy'n mynd i fynd i'r rownd derfynol yn nes ymlaen. Y rownd gyn-derfynol ydy hon. Ar un mae Nicky Beynon, the power from the gower, fel maen nhw'n galw, yn cael hwyl dda iawn arni yn 56 oed. Rhydian Evans ar ddau yn fab i'r hyfforddwr, cneifio Dilwyn Evans. Neil Lawrence oedd ar 3 wedi cael anaf a wedi gorfod tynnu allan ar ganol i berfformiad o. Elwyn Jones ar 4. Ar 5 wedyn Elgan Jones wedi ochr o, boes ifanc sydd yn cystadlu am y troion cynta yn yr her yma. A wedyn yn y pen draw, yr hen stadiar unwaith eto, Alwyn Mancini o Lan Uwchlyn a gynta ar hyn o bryd ar y blaen. Dwi'n meddwl bod yn mynd i lawr ystodiad dwytha o'i 7fed oen rwan. Mae wedi cael hwyl eithriadol arni. Yn meddwl bod yn siŵr o fod yn ganol i 50 erbyn hyn. Dwi'n cofio fo yma ers blynyddoedd rhywle tua 95 bobl fel y fynta a Nicky Beynon yn dangos ôl yma yn y sioe fawr am y troion cynta. Ac mae Nicky Beynon yn sicr wedi bod yn bencampwr Cymru 8 gwaith a mae Mancini hefyd wedi bod o gwmpas yn un o'r personoliaethau mwy adnabyddus y myd y cneifio. Golwg ar y ddau yma ar 1 a 2 fodd bynnag rwan. Nicky Beynon, Rhydian Evans ar 5. Mae Elgan Jones yn cnocio ar y drws. Tybed a gawn ni bencampwr newydd i Gymru eleni. A pwy bynnag fydd y bencampwr yna fydd o'n cymryd i aelodaeth fel un o garfan Cymru ar gyfer yr her fawr, y prawf yn erbyn Seland Newydd yn nes ymlaen. Nicky Beynon neu Alwyn Mancini sy'n mynd i orffen i 8fed oen cynta. Tybed dwi'n meddwl mae Mancini sy'n mynd â'i hi o'r ychydig bach trawiad am drawiad fodd bynnag yn y cyfamser. Mae Rhydian Evans wedi sleifio mewn efo'i 9fed oen. Dyma ni Nicky Beynon i mewn ag o rwan ar gyfer i 9fed oen. Mae'r 9fed oen allan ar draws y bwrdd rwan gan y rhan fwyaf o'r bechgyn yma yn hen ac ifanc. Ac mae hyn yn dangos, a dwi wrth y modd gweld hyn a dweud y gwir, bod posib cneifio fel da chi'n mynd yn hun hefyd. Os da chi wedi dysgu'r grefft yn iawn, mae cof y cyhyrau yn caniatáu chi i ddal ati hyd yr eithaf. Os da chi ddim yn cael trafferthion cefn fel gafodd Gareth Daniel y llynedd. Mae'r bechgyn yma yn arddangos ei sgiliau heb ddim problem o gwbl. Mancini fanna prin yn torri chwys, tra bod Rhydian Evans a fan hyn wastad wedi bod yn greifio'r taclus yn tydod o ardal Talabont yng Ngheredigion yn cyflymu rwan i orffen y diwetha yna. Dyma ni ar 6, Alwyn Mancini, 9fed oen, gyda fo lawr ydi o, yn mynd i orffen gan Nicky Beynon. Mae nhw drawiad am drawiad, mae hon yn mynd i fod yn eithriadol. Mancini i mewn, Nicky Beynon i mewn, Rhydian Evans i mewn, Elgan Jones i mewn am 10fed, Elwyn Jones i mewn am 10fed, ond dwyddoch chi be, does bosib bod hyn yn mynd i ddigwydd unwaith eto. Mi nath o'r un peth y llynedd Nicky Beynon, mi nath o ddangos a rhoi gwers i'r criw ifanc i gyd. Rhydian Evans, Elgan i frawd o Rhydian di hwn, yn cael hwyl ar un fanna, ond y golwg sydyn ar hynny rwan, ar Mancini ar ystodiau herion. Mae'r cynnwr yma'n hyn rwan, achos does a ddim byd rhwng y ddau hen foi ar 1 ag ar 6. Alwyn Mancini yn agor yr ochr ddwytha yna, ond fyddwch chi be, mae Nicky Beynon wedi sleifio i eto, tra bod ni'n canolbwyntio ar mwy Mancini. Mae Elwyn Jones wedi gorffen yn y canol ni, a wel dyna chi unwaith eto syndod slai iawn Elwyn Jones wedi curo'r ddau hen stadiar.